Dia 25, Nos lo mira bo einan. Pa bo yega. Loke nan a bisa. Na Cuida Aruba. Pa mi ta super nice. Aruba ta nos cas, asina ta cu si nos no cuida, ken lo haci? Esey ta sigur, si nos tur uni, ta hopi bunita, hopi biaha mi tin friends cu ta bin di afo y pa mi haya feedback di nan cu nos ta core auto y bo ta wak cu Aruba ta limpi y pa Aruba por ta mas limpi ainda, lo ta un sentimento hopi great. Cu nos cas dentro di hopi isla, otro paisnan grandi cu Aruba toch ta sobresali den e parti ey. So, esey ta hopi nice pasobra cu mi ta cada persona por ta responsabel pa nan mes saca trash. Cu diferente lugar na Aruba tambe tin espacio pa trece bo sushi nan pa dump nan. Mi kier bisa cu tur hende, please join. E ta algo hopi positivo y ta algo hopi great cu tur hende na Aruba uni hunto. Pa asina aki por tin Aruba un tiki mas limpi. Mas cu tempo ya tiki mas limpi cu awo. Of hende bisa cu ta as limpi manera antes, pero ta un bon tempo pa nos tur uni hunto, bin hunto, anto djis mantene e bario of e isla limpi. Bo ta conta con ta chikito y mi ta spera cu e prome edicion lo tin varios hende lo bin participa, cu lo yuda crece pa e proximo y so on and so on pa e evento cu sigui crece mas grandi. Mi ta haya cu ta un bon oportunidad unda cu manera bisa awor nos tur bin hunto y uni pa por piki tur e na grond, riba caya, rond di bario, rond di bo cas. Si bo tin un cura cu tin hopi tempo ta limpi, bo sa por charo cura di tur e hunto na lugar di dump. Pero mi ta sinti cu ta algo, un iniciativa hopi positivo y bon pa Aruba. Well, mi ta kere cu ta un proyecto hopi bunita, unda cu nos tur por bin hunto y traha pa e mehor di Aruba, pa tene limpi. No, esaki mi ta bay traha riba dje awor aki, pero mi ta haya nice cu nos tur por bin hunto y via di social media nos tin un plataforma unda cu por informa e pueblo pa bin hunto y haci esaki pa Aruba. Mi ta kere esaki ta bon pa nos tur pa mantene unda nos ta biba limpi, pa siña e generacion cu ta bin tambe pa haci mesun cos. No, claro, mi ta tremendo. Tremendo, tremendo pa tene Aruba limpi. Tambe ta un tiki si, pero cu esfuerso di tur influencer hunto, tambe bira algo bon, algo grandi. Ah, claro, mi tambe yuda tambe. Anto, na Santa Cruz vooral, esey ta mi bario. Pero no, sowieso mi ta mi kier tur bario tambe di mi, anto limpia tambe, kiermen si. Well, ja, Aruba, ja, semper mas toch wel limpi, no e super sushi, pero leu leu ta hopi sushi tambe, no sei, pa aña aki kiermen anima bisa ta great, tremendo. Mi ta kere ta hopi nice cu hunto cu mi colega influencers nan, once nos uni y duna di nos banda, esey ta crea un ripple effect cu no solamente nos generation, pero nos kier un generation di nos kier hende young, hende grandi, nos tur uni pa al final haci Aruba mas